Vite, vite. David, sans faute, très bien. Allez, Tony, allez, sans faute, c'est sans faute. Allez, on dit travail. Sacha, ici, t'arrives trop vite, tu peux faire mal. Tu vois? Très bien, Sacha, encore. Très bien. Vite côté. Très bien, Alban. Encore Alban. Attends, Sarah, je vais aller jeter. Je vais aller jeter, Sarah. Vite, lâche. Moi, je t'ai pris le câble en l'air. Très bien, encore Alban. Bien, Sacha. Posez. Encore ici. Allez, Tony, allez. Parlez-vous là.